mòngkà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà døngku dvng nvng cøng we kónzaywarì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq cúnshì we Gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng ma dèní vrá tiqkvt pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 23 tut 1 ciq kèní 12 ciq hø dvrá svrarì svng gùngò we mòngkà vzv̀ng røshìlv́m wàí. Wekvt Yesuí vsvng luksukrì svng gø ang coqcv́nrì svng gø kà shø̀n nø dvrá svrarì nvng Farisirì nø Moshi tvlē dvrá kà pv́nashúrì íe. Wervtnø angmaqí namaq svng shvngøtnøng dv́ngte nø cv́n dvgøm ràe. Inìgø angmaqí wàòrì svng nø mècv̄nshìnøngni kadø íe wani angmaqí shvngøtnò lòng angmaqí mvcv̀nò. Angmaqí nø vlishì we døngjá dvcøp dv̀ng vsvng raqpù taq hapmaòe. Iwe angmaq vdè nø werì kaq vkoqlv́m wv̄lhv̀m tiq chv̀mcè gø vngvt mvkvmshì. Angmaqí wàò bv̀nlì shvngbe nø vsvng í yv̀nglv́m rvt wa wàòe. Kadø íe wani angmaq bv̄mshì we kàru dikcèrì svng gø dvtéò nø welaq hǿngyøqrì gø yv̄myv̄m wa shvyv̄ngshìe. Vrá angmaq nø bwayrì nvng júrøt chø̀mrì taq té ring we rúngrà nvng vzv̀nglap rúngtvngrì taq wa rúng mvyǿe. Rabiá wa nø gora we svng shóngshìe. Iwe angmaq svng nø vsvng í rabi tǿ mèdvzv́rshìnøngni pàwálv́m wani namaqò shvngøtshú pè nø tiq pè wa èv́lánønge. Namaq shvngbe nø angnvm angchvng chøng èínønge. Vrá rvgaq tø̀m taq kagǿ svng gø vpè mètǿnøngni pàwálv́m wani namaq nø pè v̄llv́m nø muqlàng taqlvpmø vl pè ang tiq gǿ wa èv́lánønge. Wemvdv̀mø namaq svng nø shvrshú vgo wa nø gø tǿ mèdvzv́rshìnøngni pàwálv́m wani namaq svng shvrshú vgo v̄llv́m nø Kristu ang tiq pè wa èv́lánønge. Namaq dvhø̀ taq ring vtvng pè nø namaq kaq dvzømshú pè wáshì ràe. Vdè svng shvringshì we kagǿ ínìgø cip shvyǿm we vhǿm lóngòe. Vdè cipshì we kagǿ ínìgø wegǿ svng nø shvring lóngòe wae. Dèni vdèdè svng shvringshì we kagǿ ínìgø cip shvyǿm we vhǿm lóngòe. Vdè cipshì we kagǿ ínìgø wegǿ svng nø shvring lóngòe. Angmaqí nø vlishì we døngjá dvcøp dv̀ng vsvng raqpù taq hapmaòe. Iwe angmaq vdè nø werì kaq vkoqlv́m wv̄lhv̀m tiqchv̀ngcè gø vngvt mvkvmshì wae. Wervt shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq bv̀nlì mvgv́mrì svng là ngò nø shvla we wàlv́m cv̀nlv́m wemvdv̀mø mvdv̀m shvlē wa mví nvrø̀m dòng taqkèní kà shø̀n we vdè shø̀n dø tiqdvchá cv̀n nø kàngpè Yesuí ègoshà we tiqdø nøngmaq gø v́maq vnatshì rvtø̀ taq vdè mvkø̀m zøp we svng dvtøpshàì nø bv̀nlì taqkèní dvtanshàì shvla we laqyà dvtanshàì nø vwv́ngshì lúnlv́m dvzaq dvkv́ngshìlv́m mòngkà taqkèní dvshvt we íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray taqkèní mòngkà èshøt jejú vtoshì leq lún nø shvngbe kaq svng wa. Nøt dvshálv́m pv̀nrì ngà mvcø̀n vdóng ø v̄le, mvjòrlv́m zø̀ngrìí ngà shø̀n v̄le. Rvgaq tø̀m cø̀n shvngkè pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv̀m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní màløtshø̀ng shànshér we Gvray mòngdàn svng tìní góng lúnlv́m v̄le. Nøtdvlv́m rì tv̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dècv́rá kàngpè svng lø̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taq kèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvngà. Rvgaq tø̀n zø̀n shvngkè pà nø shø̀nlv́m gø màvl løtshìlv́m kàngpè svng kv̀m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà løtshø̀ng nø pà nø mvrà shànshér we Gvray mòngdàn svng nøngmaq shvngbe góng lúne. Nøtdvlv́m rì tv̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dècv́rá kàngpè svng lø̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taq kèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dècv́rá kàngpè svng lø̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taq kèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvngà. Artø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq dèní rá tiqkvt mòngzø̀l we døngku tvrà dang nvng cing dø tiqdongcè nònggùn zí mvyǿnge. Rvgaq tø̀m taq rvcv́ngcè døngku vrv̀m mí, gǿ vrv̀m mí, vzv̀ng lap taq dvda mì we tvrà nø mòngzø̀l we døngku lvpat lúnlv́m lùng íe. Dèní na online lvpat taq døngku vdùng mòngzø̀l we màrv́m màrá vzí vrùng wa nø vshvt we døngku vkang we loq mv̀nshìe. We mvdv̀mø angpè angmè angní angnv̄m nøt vyv̀ngke we màrv́m màrá màzø̀m we tvrà rì gø loq mv̀nshìe. Døngku vdùng wv́ngzà nøt laq yà rì zv́ngshì nø bànchvt rì gø bung mv̀nshìe. Tasv̀ng taqle vpǿke we vlǿmshì we laq yà rì yv́ng kèní vrúm vcār mv̀nshìe. Døngku vdùng angmè puqá kèní cv̀mré shvmá ngò we gø loq mv̀nshìe. Mvrà màdá cv̀mré rì kaq mvzùng mvkung nøt màvl yv́ng kèní dvshá dvré cv̀mré rì shìlv́m vhǿ mòe. Yadø í we laq yà rì vl dv́ngte nø kadvgvp gø døngku vdùng mòngzø̀llv́m lùng màvl. Pǿì we pèmè nvmchv̀ng maq døngku tiq lùng taq mvrézā shóngnøt vllv́m gvzà vchaknge. Døngku wa we nø vsvng lvpat taq ring vtvng vhǿ vtvng Gvrayò shvmv́n jejú tiq lùng gø íe. Wervtnø tasv̀ng taqle vcíngke nø nøt laq yà vzø̀m weí mòngzø̀l we rvcv́ngcè døngku lvpat ílv́m dvzaqshàí. Døngku vháng vlúnlv́m dang svng rvtø̀ zí mèlú nò døngku vdùng tasv̀ng taqle nònggùn vzíke we, shvngøtke we màvl nìnø, vzv̀ng lap dø̀ngku vháng vlúnlv́m tvrà nvng vcār sháòe. Wervtnø dø̀ngku nvng cing dø nònggùn zí mvyǿ we taq tiq kv́mnøt v́l ràe. Ni dø̀ngku vgō pèí shø̀rshá ràe. Vshø̀m dø̀ngku mèí paqzí dvkǿm lún ràe. Vbì angpè angmè shvngøt kà tā we cv̀mré rì í ràe. Pungwà dø̀ngku vsvng rì tiqdø v̀llv́m rvtø̀ zí lún ràe. Kà shvbóng púnglvng we taq vyáshì ràe. Dø̀ngku vsvng nvng dvmv̀n we taq rvtø̀ zí ràe. Vchuq tiq gǿ nø tiq gǿ taqsv̀ng taqle nònggùn vzíke we, nøt shvlø̀mke we, mvré zake we, laqyà rì dvtan lún ràe. Shvngøt chø̀m vsvng rì tiqdø v́mmaq nø dvmv̀n we v́l ràe. Vshat tiq gǿ nvng tiq gǿ kèlì màshv̀mcè dvtan lún ràe. Dvgø̀ tiq gǿ nvng tiq gǿ mvrà chutke we, mvré zake we, vcíngke we v́l ràe. Tiqcé dø̀ngku wa we nø dúngná nì triqgàn nvng dø vbónge wae. Ang lvjø̄m nø angpè angmè nvng cv̀mré rì vdòngø taqsv̀ng taqle vrv́m vrá nø shóngnøt vzø̀mlv́m lòng svng wae. Wervtnø vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq mòngzø̀r we dø̀ngku svng vtú sháò we màshvla we nøt laqyà rì bv̀nlì rì svng gòrì nø shvla we nøt laqyà taqkèní mòngzø̀r we vháng vlún we rvcv́ngcè dø̀ngkuí lúnlv́m rvt dvzaqshàí wvng nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbe gaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvgaq pì gurtóng cv́nshv́l we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshá chá we mvhø̀lv́m rì lúmv̀nshì ràe. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gaq tùmv̀nshì ràe. Nà shv̀n nø shèrìshì nø lvpat angní hømv̀nshì ràe. O nøngmaq pv̀ngshø̀n cèrì yò angní íe. Gvray mòngkà taq vhø̄m we jejú angní pè nø kàngpè tún daqe. Rvgaq pì gurtóng cv́nshv́l we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshá chá we mvhø̀lv́m rì lúmv̀nshì ràe. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gaq tùmv̀nshì ràe. Nà shv̀n nø shèrìshì nø lvpat angní hømv̀nshì ràe. O nøngmaq pv̀ngshø̀n cèrì yò angní íe. Gvray mòngkà taq vhø̄m we jejú angní pè nø kàngpè tún daqe. Rvgaq pì gurtóng cv́nshv́l we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshá chá we mvhø̀lv́m rì lúmv̀nshì ràe. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gaq tùmv̀nshì ràe. Nà shv̀n nø shèrìshì nø lvpat angní hømv̀nshì ràe.